Wifi vang hoi dia na. Wifi hoi lo. Na chu boi poi ya. Amo ha ve. Ko ko lo boi poi. Sei ta, sei ta, ka gamu ipi ti ham le. Na bit ting u. Na kitoupi ten. Na no diu he. Na no diu he. Na ne diu he. Na ne diu he. Na ne diu. Na ne diu. I jo diu. Amo hat. Amo hat. Adang le chan gei a pen sei ta. Tua, na kipat ti lo. Chomkhat thip diu na kipat thotho. Chomkhat na thip diu na kipat thotho diu he. Chute, koima na tou thei lo. Koima um thei. Lai mun hang koima um thei lo di ta. Achu chu, hilai. Hichan gei a chu hung hat diu. Amo hat diu. Ahi chu chu, ipi i lo di ta. I lo di ta. I lo na thei di lampi um. Non ipi ti na kihou vang chu chu. Keima na dinga. Ka hetsah thei chu, keima bol thei in. Oh, ahetsah chu nang bol chu na. Pa. Mun dang khat. Akivet. Tua sa pha he. Iti dung cha na hung boi dong. Boi dong cha chu keima ka sei thei lo. Song le. Ti chu. Tukum sung. Tukum sung boi thei. I umna khat chu mo dalhah ding chu ipi ti koi jong nom di ham mo. Hiche chu dalhah, tilhah na thei um long. Mun dang khat. Mun chom khat na kivet diu. Hoilang gam ka vet. Ko lo ki chu, hi chu Pathen hi ana. Pathen mite umna hi a, lailung chan hung boi le chun world hi di ta chu. Manipur sung, phai sung jong boi di ta. Ha? Boi mong mong de. Boi mong mong de. Na lang u te, no sang in kikong so fe. No sang in. Apan khe. Na lang te no sang in kigu ve. Nang ho kikong khe le na kikong ve. Nang ho. Nang ho na mong chang ve. Nang ho na mong chang ve. Amo kikong so. Nang ho ai, keiho sa ha gu na kikong u na. Tua jong na boi diu. Tua jong. Boi. Na boi diu. Net hoilou dan hi, ve hon jong vet thei thei na veu te. Chi gam chungchang ahi. Keima. Thei thei. Hoi na. Gam sunga dinga. Leng len pin ka hi a. Keima. Hi na panpi ding le. Na lang te lang ka pan ding le. Panpi ding hi le, na lang te lang jo ka pan de he. Ipi jeh a. Na pan thei lou ding. Oh. Thu ka phone ka sei. Ka seipi. Thu um ta no ka hi len ti an. Nangni. Chulai a thu sei ding a. Pathen. Nangni na he to sa thu um ding to. Ai na nam mi ten. Nangni. Na tahsan vang un. Na lamkai te ho. Koima na tahsan lou le. Oh. Na nam mite tamjon na tahsan tave. Oh. Ai, na lamkai te ho. Khat chan i doh nom hen lou lai chu. I ti diu ham ti chu nam lamkai ho khat chan i doh nom hen lou lai. Oh, kati. Nan sei le. Hiche chu thudih tah khat hung ding. Kei, kei. No, na mi. Koima chan na kitoh poi. Na kitoh thei poi. Tu banga chu kidou tah tah ding hilou, nang chu ka gal lang te va na pan di ta chu na. Ipi jeh a mo lang a na pan thei ham. Keima pang thei talou. Hi khat chu hilou. Na pan talou. Ana pang thei ding hilou chun. Amaho lang jo a ka pan di hen na ti chu na. Tua chu na pan di tina hilouvin. Ana pang ana pang ding hilang. Amaho lang na ngai na ti pa chu ka het nom u chu ipi jeh ham. Amaho. Na gal te ho. Dinga Pathen. Oh. Amaho ding. Amaho dinga Pathen u nahi na. Na gal te dinga Pathen. Oh. Ahile tua hi. Pan na la am, amaho langa na pan am. Ka pan thei lou. Na pan thei lou. Pathen lhagao. Pathen lhagao vin. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Thanks God. Satan ho jong Pathen in a control hi chu na le. Pathen lhagao sanga chung na chunga khat um. A kikhen na chu chu lou o. Pathen in a phal lou. Tuna na cha thei lou diu chu. Okay. Pathen thupeh bou na nei diu chu. Pathen in insol e. Alam ho chu a thahat nau, a lunggel lou nang na ho vai ja nangin na control thei lou. Na toh thei lou ang. Alei ti am. Seta. Jesu mina. Na na toh. Kichi thoi. Keima jong. Chuchan chu kanei jou poi, Pathen. Jesu mina thilgon, Pathen thilgon jeh a nang na na toh thei. Pathen in na sol le na toh thei. Keiman. Hichu chu keiman kabol sah ahipoi Pathen. Nang na bol sah hilouvin, nang na control thei chu la, amon nang na hou hi a. Amo thapi chu nang nei chu la. Amon ahung hou khu nang nei chu la. Amon akhurum chu nang nei chu la. Pathen. Thilsoh pai Pathen thilgon hi chu kahet u chu na. Ni nunung hita. Pathen thilsoh hi chu. Bible thutep hi. Bible thutep guilhung kahet u chu kihon na. Ahinla nang nan hou jeh uva chu tuna. Tahsan chate dou uva hoina suhset uva ta nangin na na toh thei lou ham kati. Nang chunga Pathen um kit chu la. Kal teo. Nangho sanga ha kon kikon. Api pui pa vin. Api pui pa vin. Ijakai. Amo. Amilip ma. Galmanchah ahompi e. Amilip ma galmanchah ahompi e. Salimpi. Na lei lim. Amo to na kite thei lou diu ve. Amo na kite thei lou pu. Na so. Ta tu gong du yo. Lamkai ho kitoh poi. Na lamkai ho khat cha kitoh poi. Tu chan a kitoh nailou na. Kitoh lou. Kitoh lou. Kitoh poi. Nuti dan a tu chan a kilung lou dia. Aphat hita hela, kilungto phat ta hela. Amo lunggel bou chi sa mo. Ama. Koima akila to poi. Mama lunggel chi peu na. Koima thusei kila to lou. Amo lunggel bou. Ako sa. Tua hi khat hung thip ding nati. Chomkhat um intin, thip intin. Chubang kipan kit phat su. Gal tah su ding. Gal tah su. Hung kipat kit phat le gal tah su ding na. Ahile hiche hi. Keiman chi chu kanei poi. Thu kanei poi. Nang mudan a chu. Thilgon nei poi. Pathen thilgon hi. Um dinga um na. Keiman imacha kabol thei poi. Kabol thei poi. Nang hetsah meimei hi chu na. Hichan a hi Pathen in ingailut u ahin. Nam mite ho jong. Keihon jong. Nam mite ve. Bol thei sunsun tia hiche hi. Atahsan tauve. Atahsan tauve. Ahivangin. Na lamkai te ho. Nam mite na tahsan tan, lamkai ho atahsan nahipoi ti chu na. Amo. Alunggel bou poi de kon lai. Oh. Na kitoh nai poi. Chuna ta. Ipi lam chu hile. Thilsoh hichan a um nunga chu kilungto phat jong ahitan. Kigotto phat jong ahitai ti chu ha sei lou ana. Chu ka galmite ho chu nang na ho hi chu na, nang a Pathen u nei lou. Pathen u ke. Nang chan geiya na panpi a. Keiman. Hausatna. Kape thei. Hausatna ho na pe. Chomkhat a dinga vangphatna ho jong kape thei na. Ahin. Achi khel a chu kabol thei ding poi. Ai, Pathen in nang nan sol hi chu na. Na. Pathen lhagao in nan sol. Pathen lhagao nan sol hi a. Pathen lhagao in nan sol hi a ngai ta. Amaho na, nang nan ho ahivanga chu na panpi thei talou. Hung da le pha chu. Ai, chi khel ang tiang kichi ta dem na. Chi. Nangho kigon dan le, amaho kigon dan. Akibang. Na kigon dan, na kibang poi ti. Amaho. Na kamo. Mite. Mite ho jouse. Abonin. Chua kona. Amo, kama cheng dong mai ve. Akamoi. Keiho Pathen toh kapankhom hi ana. Keihon kisonpi ding neilou, gohemna thal jong kaneilou piu. Jesu mina Pathen eipeh gam tah cheng, lungmong a cheng kahi bou chu, amo jong kadou jong hilou na. Neh thei a, Pathen mina kicheng hi a. Hiche chu Manipur a dinga thil ala leng hi jong chu nang nahet hi a, amon nang naho hi a na. Aphat sung kalou a nahung khulum a nahung ho hi a, nahet soh kei a. Nakipah ji am nang ho phat le? Kakipah ji. Keihon vang hingjing Pathen kaho hi a. Tahle ti. Nasei ding um nalai. Lamka khopi sung ho jong la hung an sukha ding nati chu na. Hung boi ding. Abon a hung boi ding. Iti da. Amo hat de he. Kigotna na. Oh, kigong khel a kigong re ve. Oh, kigong khel a kigong ve. Happy. Khut kasei nom e. Sei ta. Pathen ta ka ben. Ina ti kasei ding e. Sei, sei ta. Na nam lamkai ho. Na nam vaipo ho. Na nam pui ho. Lai mun a i taona a. Na tao khom lou le. Na nampiu na hu jou lou ding ahi. Na ho, na jou lou ding Pathen bou ding. Ipi ham in sei pha dong. Na nampui ho. Na nam lamkai ho le. Na nampi pui ho. Jouse nampi ding lou ding ahi. Pathen in bou ahuhdoh thei ding ahi. Ka lou na jou lou ding. Pathen in ahuhdoh. Ahi je Pathen. Amen. Amen. Lai mun a i taona na kiman diu. Achu ka nam lamkai ho chu ko. Nampi. Lamkai ho. Khom ven la. Ni thum huhdoh thei pouve. Pathen in bou huhdoh nom. Pathen bou huhdoh nom na. Chuni tiang chu le ni lam kan gondoh uva le lamkai ho hi ana na hung kit ngai chu. Pathen in sol e ti na hung kiphon ngai chu. Ka hung di. Na hung di. Na hung di, na hung a na hetsah ngai chu. Nei ko le ka hung di. Ai vang happy. Ama koma jong e lut ha happy. Oh, kan ko, ka gon diu le na het hi ana. Ama Pathen mi pengthah tah na ka nampi uva taona ka man khom uva. Pathen thudih tah ka chepiu le bou ka gal u ka jo diu chu na. Pathen mina ka jo diu na le. Pathen ka gal hin sa le. Sa ai. Keima hina hung kai pu. Amani so sa. Pathen Lhagao in nan sa. A hotel a pa. Chong chu hoi. Hat chungnung pen Pathen ngansena nanpe a. Chule nang thilha lah a. Israel gam sunga dinga thilha lenglen pen khat nahi a na. Pathen in nan ngansena kin hi a na. Keiho dinga chu kihuhdohna ding le keiho ngailutna jal a Pathen in hitabang hichan gei thu nahung lhut na hin na. Apha lheh jingin. Ahile hiche ho hi, hilai mun, hin demse thei, hin thangthip thei na tampi um hi chu. Hiche ho hi la. Hiche ho hi ma boi ding umlou chu na. Hiche ho chu boipi da ta. Thil lou. Te dingin. Koi ho. Non na bol ding to. Na huhdoh ding ai. Atang a non. Kilungto ta Pathen a nam lamkai ho toh. Taona toh, taona mankhom a Pathen bel ding. Pathen thahatna vang na um ding. Ahilou le, na jo lou diu ahi ti chu. Ga tia thu um ahi tan. Na ho sangin. Gal man cho jo. Mo jon gal a jong ka nei lou, do jong ka do lou. Galmi a jong kikoi lou. Ana. Sopi, sopi a ka nei u hi a, keiho macha cha mo. Tha man a jong ka kigo kha lou, ka gel kha lou. Hia chu gal bol ding a hung kigo lou. Hichu. Galmi a jong kikoi lou hichu. Chenkhompi. Ahilou le, isuh kam khat a cheng chu kingailut ding. Ahilou le, kilungtoh tah a chenkhom ding, kingailut ding. Gamsung sim. Ahin bol uvin. Ahin kilhan. Puja bol ta chu. Thilhan to vang hung kilhan. Hung jiu na. Kei koma thilhan choi ve. Ipi an choi va? Neh thei tampi an choi ji ve. Nang koma. Ahile hicho chu, hicho chu. Ngaito, ngaito ta chu, neh thei ho. Na lung hung hol dan chu na. Nang nan ho na. Ipi hung sei vang? Panpina thum vang? Panpina. Amon. Kei. Ei panpi sa ding akoi ve. Akoi sao na. Na pan de ham? Ka pang thei poi. Amen. Amen. Ahile, na het lou a chu, na nui langa jong ali ni jam na nei in, na het lou kah jong, achat lou, ana pang um thei. Kei na pang leng. Itel to, tam to, thi ngai ta. Oh. Tuni jan hi. Tuni. Chance ka nei. Oh. Keima panpi, kana panpi ji. Chia chu. Keima thil tampi ka Amen, manpha ba, Pathen in aman ja. Na kikum lou. Keima ka bol thei pani. Mi thina ding, mi kidouna ding, mangna dinga panna la lou ding. Ka gam uva Satan hon tha nei louna ding. Satan ho jong Pathen khut a me ti ka het jeh uva ka tao jing u chu le na. Tuna na ja chu na le, na ja am? Ka gam ka nam uva Satan natoh. Satan in mihing te ajah louna dia ka taonau na ja chu na. Na ja ham? Hallelujah. Ham? Asa e. Sa chu na, Pathen mina kan koi. Thil an to. Tuni ha jong hung to ham? Phai langa hon an to ham? Hoi lang langa hon? Kayang, tama. Tahi, i sopi hovin, ahou uva, thil tampi, thil ahou uva, thil ape dan ahi. Thil akila. Thil man tam tah tah to ve. Neh thei ho ka la ji. Na la ji na. Thil man tah ho ka la ji. Ahile amaho tabang thu ho na hetsah ji am? Hallelujah. Itabang bang na hetsah ji am? Pathen, achungnung pen ka Pathen. Ka nam lamkai te o jahsan Pathen. Amen. Amaho, athempu ho jong ka koma. In hou ve. In hou ve. Athempu ho jong hung na. Tua hi amaho nasatah a kilheina bol pat dan ahi. Muna ham? Gal nei josah uvin nei panpi in ti va. Ha, ha, ipi? Gal nei josah uvin nei panpi in ti va. Gal nei josah uvin nei panpi uvin atiu na. Hung si si. Ai, hung si mai ma ka bol thei poi. Hallelujah. Van le leiset neipa Jesu hi. Thil ho jong control ama hi. Van le lei a thanei pen Pathen. Amen. Kuki ten ka nei dang poi, Jesu ka nei uve. Amen. Amen. Manipur a dinga lenpen ko Purupa nang jong Jesu na control hi. Pathen thupeh louva na cha lou ding. Amen. Amen. Oh, praise the Lord, Pathen. Panpi dinga, panpi dinga amahon jong ahung thum u na. Pathen lhagao vin. Lai mo chu pan dinga thu hi. Amen. Hallelujah. Amen. Ama bou. Ka kichat, ama bou. Ka chunga. Hallelujah. Amen. Thilha ten Jesu kichat na kihou. Amen. Kei hina ka pang nom ahi pi. Kei hina ka pang nom. Ama hina hi. Thil toh hung pi ve. Thil, Pathen lhagao. Kei tu di. Jesu mina na kikum lou ding. Thu. Jesu mina. Thu eipe poi. Pan thei ding thu eipe poi. Amen. Amahon thilpeh, ipi hin pe jong lang na pan thei lou. Jesu Pathen ka nam miten na o jao a nam lamkai hon lungkisea taona hung man theina dingin na o jao se. Amen. Keima, among pang leng. Amen. Ga le baitah ka jo diu. Ti chu Pathen in ahet jeh a. Na nam mite. Pathen ahet doh kit theina diuva. Pathen kouna chang nahi ve. Pathen kouna chang nahi ve. Hallelujah. Amen. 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 Lamkai te lungthim a thu hin sei in lang. Ka MLA ka minister te lung Pathen. Keima ka panpi le, a ka jo thei ve pi. Hallelujah. Ahivangin, chu Pathen in kei eiphal pon. Amen. Nangni koma ka kiphong dinga. Kiphong dinga Pathen in nan sol ahi. Hetsah dinga. Keima hin sol a. Amen. Ei tahsan pon. Keima thahatna hi ma ka thu jong la pon te hi jong le Pathen Jesu. Ka chunga thu anei a. Hallelujah. Jong control ji Pathen. Amen. Tuni jan in ka nam sung a thu nang pon. Hallelujah. Mosen gel sa ho Pakai. Ka nam lamkai te lungthim a thu hin sei in lang. Hiche mingol khat kiman le, taona kimansa ho thilsoh mai mai a gel lou a. Nampi a dinga Jesu nangin nan sol i geldoh sah o Pakai. Amen. Na o sah sah in lang. Nang toh ka pan lou leu, ka gal ka jo lou diu. Ka gam ka huh jo lou diu, ti kichen ta nei u sa ve Pakai. Nangma pan. Nangma hung pangin. Na sopa le kin ipi song na koiman tahsan ponte. Jesu lungthim a tujan in thu sei na. Hiche mi na mu te. Oh, hallelujah. Hallelujah, ka nampi uva ding ka hung tao. Nei panpi uva Pakai, thilha lengpa, Kopuru lengpa jong. Tuin, Hosanna dangka na houve nei panpi na ti uve hijongle. Jesu nei sol in ka pang thei poi. Oh, thilha jouse chunga vai. Amen. Tunin va, hiche Manipur sunga lenpen thilha lengpa Kopuru pau. Na control jeh in na min ka thangvah e, Jesu. Amen. Hallelujah. Jesu na kiang tanoia chu pha sa e tunin. Oh, praise the Lord. Sana dangkan tunin ahouve ama kipah e. Hijongle apanpi thei lou jeh chu Jesu thupeh lou a chat thei lou e. Jesu na sumang thei jeh na kichan e. Thilha ho jong akichan e kihot hot uve. Na chan thei mang ka hou thei poi. Amen. Thilha ho Pathen ni kiti hot hot na kichan uve. Nangma kichan a chu koi e Pakai. Hepa, tu chana totna gel nalai le. Oi, a dinga na natong jong ka dim nalai ve. Vision nei themgao a kiphong jong ka dim nalai ve. Hepa, hiti tabang ka dimset nalai ve. Tuni mang tahsan pha nei te poi, vision pha nei te poi. Amen. Tabang a kigel pha nei te poi. Ni nunung lam ahitai Pakai. Tahsan te. Kopuru lengpa he. Pakai thupi ja hung ka he ti thuang phong e. Amen. Amen. Mihing lunggel a ngol hoi ta he jongle. Pakai nangin nang phonsah jeh in na min ka thangvah e. Amen. Na min ka thangvah e Pakai. Amen. Loupina hung chang e. Ka nampi sa nangma hung vaihom. Tujan in nang lamkai te imu man houlim in la. Amen. Tunin ka gam lamkai te MLA minister te houpin. Nam sepai lamkai ho houpin lang o Pakai. Lungkhan in pengthah nangma ka hou pha nei ta. Ai Jesu gam neipa nang nahi. Jesu gam jou ding nang nahi. Jesu neina gou nei nang nahi. Tunin nang kan hou ve kihon ka. Tunin Hindu Muslim tampi nangma na hou pouve. Hiche Kopuru lengpa hou ahi tunin. Ahou Pathen tunin lai mun hung kiphong. Akhuti le tahsan a gal jo sa. Amen. Amen. Jesu mina jo sa. Amen. Hallelujah. Nang panpina kan thum e Pakai. Amen. Nangma loupina hung chang ding Jesu min in kan tao ve. Ana kili mang ong. Ha? Na tao teu le ka tho jo poi. Amen. Amen. Ka gam ka nam va dinga ka Pathen lhagao. Amen. Ka koma um chu keima ka um ngam poi poi. Amen. Keima ka um ngam poi. Ka jat ka nam te dinga ka tao ja. Tuna Pathen in Kuki chate ahuhdoh. Kuki chaten gal jona dinga. Hallelujah. Tunin Kuki nam sunga thu ka pe hon ding. Hiche ni teng chu le kan kou ding ahung ding. Atahsan theina diuva. Pi a sava le. Hallelujah. Hallelujah. Sava le. Amen. Hallelujah. Oh, Jesu. Ka khut ka lah doh ding na thok jou lou. Amen. Ka kai lou. Nang chu Kopuru lengpa nahin. Thilha ta ka tahsan hoi lou. Jesu nan sol ja ka accept moi bou ve o. Ka sei hoi. Keiman thu ka sei poi. Oh. Pathen lhagao in nei sol a ka sei. Ama hi na. Ahile lai mun toh kiphon na dang na nei lou ham? Ka kiphon thei poi. Ka kiphon thei poi. Ka kiphon na poi, ka kiphon na ding poi ti. Ka kiphon thei poi. Ka sa thei. Hallelujah. Nangni koma. Au, ma kiphon nom na ama bou he pi. Oh. Mun dang a kou jong le chun hung pong. Amen. Ama po. Kipah te. Yes, Jesu mina. Ama hi imacha na sukha lou diu chu. Lut ba lut ha chu na mo ja thei lou diu chu ama. Ne lo ba. Thilha na kihou thei lou, jeh a mi na ja ji thu hi a na. Ama koma kithum mai thu ni. Ama koma na kithum na. Ahile. Oh. Nang nan tahsan a nan hou ho chu. Happy. Thil koi a ho the ka kila nom e. Ka kila nom e, kila ka kila nom. Ipi pian to ha. A hou dan e. Pathen lhagao na phal lou pi chu na. Pathen lhagao ko ma ki ma chu. Thil ko chu ka bol thei poi. Ka bol thei lou. Ka thei u ta chu. Sana dang ka puja. Pathen. Um lou da bu ka bol thei. Pathen u a hou va, thil tampi a pi va ta he. A thil pi u chu hoi thei am? A hoi thei po. A hoi thei. Ipi pian pi va. Ipi tam am? Sum le pai. Sum le pai. Thil toh man tam tah tah. Thil toh man tam tah tah nan pi u na. Oh. Amo, gamsung. Ka koma. A ka hou pau koma thil tampi a tua. Tao ve, tao ve. Pathen a. Koi ho hung tao ve. A thempu ho jong. A thempu ho jong hung tao na. Boi diu. Kikhen doh sa diu he. Thai. Tu hapta sunga na su chai diu he. Ho tu hapta sunga kikhen doh diu. Ka Pathen toh ka po lou. Amo lang pan thei lou ding. Na pan lou ding. Pathen lhagao na phal poi. Hallelujah, hallelujah. Ama. Thank you, Jesus. Amen. Eiho, eiho. Amen, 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 amen. Pan thei lou ding. Amen. Amo. Hallelujah, hallelujah. Mai bo so, akam mina kiphi ding ve. Pu na pi siam. Mun dang tu. Mun dang gamkai ho, leng dang ho. Kikou kha vin ti ka tin. Keiman, mun tina leng ho jouse ka kou suh e. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Leng dang ho na kou a thu na. Ka kou suh va. Apang Amaho hi. Meeting na nei u na. Mi leng ni um e. Koi le koi leng le koi leng pang go ha. Hoilai gam le hoilai gam. Leng ham. Kisiwa. Kikhat na len. Kikhat na len koi ha. Koi leng hi hana ma ne pang go te. Nagaland na. Nagaland leng, Nagaland na leng pang pang go. Ei ba ne pi. Amon ka gamsunga tha nei. Nang gamsunga tha nei di. Hung pang go ko Nagaland gam a ki nang sa kilen pang. Adang leng khat chu koi ha. Koma. Koma. Amo gamsunga. Komte ve. A komte Nagaland gamsung komte ma ma na. Amo chong kithopi go lu jo na. Amo chong. Nagaland gam jo te ngan khola. Amo. Vai po. A hetpi po, hetpi. Oh, hetpi lou na. Kino na hetpi lou na. Ei bang ti phal lou na. Oh, thei lou. Na phal, na phal lou di. Manipur gam a mo na lusa lou di. Ka kithopi dinga. Leng. Leng ta ta tam ta. Ka koi sam na hetpi. Oh. Amo, bol thei ding ma cha. Chi leng lin ni chu pang go ja na phal lou chu na. Ahi chu Jesun thu na pe ta ja na phal lou ding, nang jong na pan thei lou. Tun sana lupan na hou jong na pan thei lou ding. Ahi chu Pathen thupeh jang la, khuti lou kyon jong kan hal diu ta. Di ta lou ding. Kei koma kiphin. A kiphin. Koi ho kiphin va. Amo thempu. Ka koma kiphin ame. Kiphin ta. Ka thil to hi jing le. Nasatah a to be ding tin a gong ve. Thil to be diu. Amen. Satan le Pathen kibang. Na, na. Thu pole a. Banga ka hi ta Pathen. Pathen a ja ta chu. Hichan gei ham khat hi, pi ham khat um lou a le na. Mi nam sung chu. Apum khat a mangan ma ding, amang po tahsan diu. Ka mangan thing po khat a jam le te le chu tahsan diu. Pathen lhagao thusei le na toi ko mana tahsan lou diu chu. Ta jong adam lou khat a ngol a thusei a ti diu, thu khat a la lou diu. Thusei dam, sei dam ka lungkham chu. Ka phone ngai. Ha? Na tahsan na ve. Na tahsan na ve. Ve. Lai nampi ta na. Na nei diu. Ni thum sung na nei diu he. Na nei. Chan gei pi ham ti chu ngai chu. He, ai, ngai si lou le Satan su tup lou le hoi su tup ding ta. Ama koma alu ha ta he. Lut ha ta chu na. Ama hi chu pengthah ta chu ka chapa Pathen cha hi a pengthah ja ama ha lou diu. Pathen in nangni toh kimuto dinga. An sole jia chu. Chula. Jia chu. Ama jong cha di, cha na chu, chi ji bou chu hi a na. Keini toh kimuto dan, hung dai kimuto thei thu hi di chu. Na bu. Gal na jo mong mong lou diu. Gal na jo mong mong lou diu. No, ta na imacha na bu bu. Tujan a la, ichan gei thunoh bou tam um hitam. Tujan a chu, mun chan na boi diu e. Tujan a hung boi de. Amu ka ma. Na po to lo le. Oh, Pathen in bou. Gamsung la um ho na. Pathen in bou na nam huhdoh ding. Pathen in bou na nam huhdoh. Na ho. Imacha na boldoh pouve. Na ho imacha na boldoh pouve. Na ho na imacha na bol thei pouve. Imacha ve ti. Na gal te wa so ve na sa. Oi. Lai yo veng, yo Churachandpur yo police station kisei no. Gate house no chon sa ki. Hoilai chom ta. Police station kora, Jolly te bula thal ki jong sa na. Song sa ki pu ki la chai. Amaho a hi. Ahile, ipi ham. Doh ding poimo kho tan, sei ding poimo kho tan. Na thai na, ka sum so lai na. Na ko kan chu. Ha? Tao, na tao lou le. Na ka lou na suboi man ding. Na tao thei lou, phat vat lou chu. Na ka lou ten. Na ke no ngai. Te tu na sa mama ka ko. Na lang ten. A suboi ma le. Na wan. Cha na. Ni na thai ni ka in program ki bong tin an lamkai si si ni ding. A tahsan u la pha, tahsan lou la pha. Pu ki phone ka man phone ta. Jing le ko ta bo he pe. Jing le ko ta bo. Jing le ko ta bo. Jing le ko ta bo. Jing a pa na. Ke song. Engkoi. Ha? Jing le ko. Ga koi ta ding ka te, ka ga koi ta ding. Ka mo hong thei lou ding he pe. Pathen lhagao in sol. Kan ko lou, na tin hung kan ko ding chu. Nam mite atahsan uve. Ahin, nangho lamkai ho. Chon nom uva. Oh. Na kitoh thei lou. Oh. Mi chun i tahsan tho na. Pumkhat a na ding theina diuvin. Na tao khom ngai. Pathen na panpi ngai. Pathen pan lou na nangho na chan thei. Na gam na chan thei uve. Ye lai nung a cha ka ding chu hon no thang to ka. Ka pum hi thei poi ti chu. No, kigot na pa mo. Ta kigo ngai bo ve. Amo. Mancha. No sang pata nei ve. No mancha ai mo ding. Ma kha mi pu. Amo mancha jong ha. Ahile, nang na hung ho ho chu thu hetsahna. Ken ton pong e. Amon, ei thilpeh u chu. Ei peh u te. Ai chi ti a na. Na kithopi lou ding chu ka het tauva hijongle thupeh na nei thei chu la. Hitabang thil phalou ho hi bol lou ding. Lou de. Amon i thil tho jong le. Keima. Nang na pan lou le ma hi de lou ding na. Leng pen ka hi a. Keima thu lou a ka noi teni imacha bol thei. Keima khun a um. Ai chu amaho, amai ba ho, nang ho phat na lam ho chu thupeh na nei thei. Amon, a thil to chu to ta vai. Amon, kei a hin tin, ai. Keima. Ama. Sei ding a. Tahsan hi ve. Koima tahsan hi ve. No, nam bou. Kiloi chau min la. Koima namdang ho tahsan hi ve. Namdang ho tahsan hi ve. Namdang ho. Sot de ham. Kali. No. Na pan thim lou vale. Kali. Mo bei a, bei lou ding. Mo bei lou ding. No, na man tha thei ve. Keiho bou ka man tha diu vang. Amaho la. Amaho, amaho hat jong. Hat jong le amaho chan gam khat na gam di ti na chu la. Mihing khat le khat na kidou a le iti khat bou gam di ong. Amaho gam jong le. Amaho gam. Gam toh nangho gam kibang poi. A kibang poi. Amaho manchah hoi. Nampi taona na ngaicha. Taona. Nampi taona. Nampi taona. Itum na nei diu. Chua kona chu Pathen na huhdoh thei. Pathen in na huhdoh thei diu ahi. Nangho hatna na kihuhdoh thei poi. Na koi ba kihuhdoh jou tham, Pathen in bou huhdoh jou diu. Nangho hi la na jou poi pu. Pathen bou na huhdoh. Ipi ham? Na mi ti o. Kolon in sumang ko ko nai to ve. Koma. Ataona. Thupi pen chu. Hiche. Mi ho hi. Ka thugam theina dingin. Nei panpi. Thugam dingin nei panpi na ti uva taona. Mihing sumang na dinga tao chu dihlou chu la. Keiho taona toh kikhe ta chu na le. Achu nang na sanpi ji ham ta tao chu. Hang, na sanpi ji ham. Pathen in sol ji a. Thei talou. Nangin na bol thei ta. Nidang a chu na panpi chu na. Houna jong na pe a, amaho hi chena jong na pe a, mi jousen na pe chu na, ma nang na hou ji uva. Tua na panpi thei talou. Ipi ji ta. Pathen lhagao na panpi. Pathen lhagao na phan lou. Hichu Pathen lhagao na toh ding. Kuki nam mite huhdoh na dinga chu san mama ja hi chu na le. Satan leng nei a chu Kuki nam mite dinga Pathen in nan ja hi a. Hijeh a chu tuna, hiche chu tabang. Ina jouse ka la te. Hijongle. La le na panpi ngai chu la. Dinga Pathen ke. Amaho dinga Pathen ka he. Keima e. Thilpeh keima na kila te. Oh, nang na hou jeh uva thilpeh na kila ding na. Van keima pa panpi. Ka panpi thei poi. Jesu mina na panpi thei lou chu na. Pathen lhagao. Hiche thusei dinga hin sol e. Hiche thusei dinga nan sol. Miten. Ama, kiletsah a kihi. Ni mangsin tave. Hiche kouna hi. Na nam mite Pathen na kilepsan tave na. Tah tah Pathen hom lou phat na kouna hi ta chu nama dinga. Kouna o ta chu ho. Kouna. Sol e. Keima thu sei a, thu pole kahi poi. Thu pole a um na. Keima ima kahi poi. Pathen in kiphot theina dinga. Keima hi manchah poi. Thusei le dinga. Hallelujah. Keima hi manchah poi. Keima ima kahi poi. Kei chunga Pathen um. Di cha chu ba. Manipur a dinga lenpen hi. Nam ti taona ngai che. Ha? Ha? Bol diu ta na. Ni khat chu ni som na. Hoilai a bol ham? Hoilai mun ham? Hailang. Asi chu tao hon. Police wana ki wan wan. Mi na tam val ve. Ang pui do go dan se langa hoi na. Mi na tam ve ka chi ta. Ka chi tam ve mi na tam. Sei ding kho um nalai. Sei ding kho um nalai am? Ha? Kei nang min kisu ton ka ting taona kan nei ding u ting chu lamkai ding hung ting la hung ta a. Kan ko di cho. Hello. Oi. Ta chi bol deu ta. Ko le na dam ha thupu dinga nang ja cho ma. Hichi thu he nom hon. Nam ngai. Lu taona mo hung va, na thu as angai. Oi. Nang ho tiang le na mi te chu. Ka pu kan ko happy. Thu na pi thei lo. Dai pa chu. Kathupoh bou kahi. Keiman chu chu kasei pa. Nangni koma bou kasei. Ka chu kha chu tha ding. Ei hon ha. Ei bong a mei hoi. A koi koi chu khongai phot un le na. Na vai hop di jeh a chu na. Tai gam cha la. Taona na nei lou va, na kisuto lou va le. Mi na tam ma. I hou val ta ve te chu tun jong kihei na hou val in na. Ama nga pang ding i hou vai vang in na. I hou vang in ka pang thei ta poi tia tun ko ding nang ka program. Bo nu ngai. Gam cha la nam lam na. Na tao lou va le na boi, na boi de. Jong po ve lai nang ka ta nam thei lou de. Na da ha hung ngai. Na chi le ni khat kihol ni ti la. Ni kibang mo mo. Sana, sana, sana piu kila. Sana piu. Sana hu piu. Sum si la sana hai ta chu ho piu ta ho. Ko pura che wa. Chi a ho, a ho hai ta, hai na piu. Sana ho na piu na. Sana ho ta, sana na hi. Na lung hem. Na kipa. Ale na panpi thei em. Pathen in na ho dinga tu ga he. Ka panpi le kichai le ka. Ha ho the dan. Hi, hukso ngam ka phone na ka phone do ka phone ta. Ni ka pa na na pho. Sa ma ne yo te. An da tui ne lo ngai he. Na kino ngai ti. Kino ngai ti. Ngai so ni ti. Pathen don na panpi ding ni ma cha na nei ko ve. Mi na tam val ve. Na chi la tam la. No. Pelang ro mana. Pelang mana chi. Sudah ba nam ya ta. Ya, pa, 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 ya. Khao lou kibang ding ta chu nampi sunga ka sei tho tho diu, ka potdoh tho tho diu ta ja, chi ja chu tunia hi hoi ta. Pha cha time cha na hung hi ja. Hoi ta nang kipon ni tho tho na pi chu khao lou. Ta chu nang hoi te ta nang ho ta chu na. Thilong jong la ta bom chu chu na kha thei lou ang. Mi jong tha ta u la. Mi jong thi um ta mo. Keima chu chu ka po. Keima chu chu. Pua thu sa ma na hung thu ti na chu na. Hung di hon hung sei. Chu chu hi ja hi nge pha e. Ta chu kihon jong ka kigon diu program ne pu. Hausa ho. Nam lamkai din ho to tao nei nei ti ngo la ma hung ngai chu tahsan thei le di va na. I chan gem thu ka ko ka ti ni ti ko le ni ko le va. Gudou Thangjing ti ko na. Khuwa hu. Gudou Thang. Gudou Thangjing. Gudou. Gudou. Ne he na nang sang lin ham neo ham. I Gudou Thangjing. Nang sang a neo ham lin ham. Hala Gudou Thangjing. Thangjing popa. Thangjing popa hi na. Oh. Kei noiya. Kei noiya. Kei noiya. Ama kikum thei lou de. Kikum thei lou de. Kei lin pin ka hen na. Koima kikum lou le ti chu. Ai, Gudou Thangjing tia kipa, khui chu na sei da chu na. Kita pang ka na chu ki bo ni mo la. Apa pu na. Ti nu pu ti chu na sei. Pa tu a zo le ka pa. Koi pi chu na phone ji. Pangpi, iche Pangpi. Ama hi Gudou Thangjing pi he chu keu he. Pha na sei chu pha na hi na mo. Koi ham ni he na. Keiho. Keiho ho lamkai. Ha? Keiho ho lamkai. Keiho ho lamkai. Keiho ho la lamkai ho he. Koi ong? Thempu nu he. Thempu nu. Ta. Thi ding a kan um a in. Oh. Na, a ti ka ai bang. Thempu nu he an he chat. Ka pin tha. Thempu nu he ti. Ni chi ama hi. Hello, ta chu ama chu ni, ama chun ta chuan pi pi yang khalai Gudou Thang ati nu liang nu. Maibin nu chu. Nang nu ya hi long ho chu. Na sol cha ho na. Chu, chu, keiman ka kha se ma. Keiman ka kha e. Keiman ka dan thuak ni sa. Nahet lou, nahet lou ka mi sum nui langa ho na um jia, che tabang sa ni chi kum le, iti di. Chu, chu, keiman dan a ka ta. Na pi hita long. Hello, boy. Ai, chu, chu, hi chu, mi lo si boy a. Heng, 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 heng. Ni japhal. Tao di hi ya na. Na phone wan na phone di ko le ta ka phone to. Tua asei chun, japhal chun ni het ka ma. Nang so ham ama chu. So ho ham ama chu. Kei ko mang kithoi ve. Nang ko mang kithoi so na. Na so te ko ma na kithoi jiu. Ti hi tin ti sau tin, na mang chin tin he, pu wa mo to ding ti to. Ko ham ti, di ta chu bai, di ta chu na do no, mai ba no hin ki hoi ho bo na. Ti ti hin ti ti. Ka ni ja pal thu a na. Ka ni ja pal ka ti wa tu ni cha na ki lang. Mang dan cha na ma cha. Ko ko te ta ki. Ti chu sei pi ta di to, ka lung chu no la mai ja chu lung the chu me ja. Ni ja phal chu na. No ta ki cheng ha. No la ma. Chong lui. Hoi lai. Keima chu ni sei poi. Tuna hi thil dang, thil dang sei poi. Keima chi bou thu a, na thu ko pe sa la kong na. Dang ka doh vang ma sei lou. Keima dang sei poi. Nang kini len sei ko ta bon in. Nge nge. Tuna thil thu, thu sat mong mong a hung da. Thu bai chung cha. Ti ka Hotel le, neo khat le che khin lo le san na. Sei ta, sei ta. Sei ta. Chi ta chu, chi ta chu. Sei le. Na gam mi ti ho. Na gam mi ti ho la ma mo su si ho. Na mi ti ho. Ko do vin la. Chala ma zo e dam sa ding e. Hoi langa um ho. Amon a tha gam ding e. Hoi lai um ho. Amo, amo sunga um ho. Amo sunga um ho. Na ko do gam lo. Tuni jong a tha ding e. Tuni ha. Tuni jong a tha ta ding e. Tuni na tha ding na ko. Chi amo lamkai pi pen pan. Amo pi pen pan. Order, order so hai. Alen pen pan order so ta. Phai sunga mo ta ta ne. Ei, pa ko a. Ka ko a pol tho tho di. Kam break hong di na, na, na. Chi chu na, acham, acham na sim. Acham na sim. Da. Ani nung kinei tin. Ei chom diu ngai ta pon na. Ani ti. Ai khat chom cha khat chance um ka, ai chance kila diu ti. Ai su. Jisu. Hat ding le. Ya chu gal tak tak an su ding. Ama kon me he ma jong. Keima koma jong. Ama kon he ma jong. Keima koma jong. Anoiya mi, ka mi ti ho kithoi ding a. Hat ti me he pi. Okay. Eiho, Pathen in ahin sol bou chu. Hichan gei thu hung sei nung a hi step man lou. Amasa i nuisat le va. Nam mi te. Natahsan in lamkai ho natahsan hen. Keima hung sol e. Mun dang a kakiphong thei poi. Pathen in nama ngailut. Mun dang a kakiphong thei poi. Imanthai diu nom lou chu. Imanthai diu nom lou chu. Pathen kouna na chu lou. Pathen kouna. Pathen kouna. Pathen kouna. Namite, namite ho koudoh uvin. Namite ho koudoh uvin. Namite ho koudoh. Gamsung hi. Tua tasung bou hi tapoi hepi. Nakikon to lou le. Hiche thu hi kasei. Ana heche utin. Hiche keima sei jong ahipoi. Keima athu maimai a seidoh maimai kahi. Amasa jong keima thua hung kahipoi. Pathen lhagao in. Insult ahi. Koudoh loi ve le pi. Koudoh loi ve. Namite ho koudoh loi ve. Tujan a jong natoh diu ahi. Nanam mite. Kihuhdoh theina nanei pouve pi. Kihuhdoh theina. Keima sei jong ahipoi. Solpa. Cheng se a. Nanam mi tampi. Naboi diu ahi pi. Tujan ka. Epi. Sepai. Nati ho chu kinepi. Khat cha cha no la pang. Namite ho jong akicha ve. Namite sepai pang ho jong akicha ve. Koima ti ngam. Curfew koi dan chan na thai. Koima po thila po koi. Kikoudoh loi ven. Tuni, ni khat ni bou nanei a. Boi diu. Naboi se diu. Nalom pa hi. Nang a sina ding bou ngaito. Phone chu ve dana to to to. Wei chong. Hoilai hon? A phone chi lo. Lumini phone lo. Koi jong ka hon mo. Phone kichoi. Meithal a eikap phat chu truck khat kamu uva kahung kal. Ta chu ma, adang ho hoilai am? Ta chu hung ba, ta cha hung ni, photo kit ta. Ka balu ni meithal. Tuibong langa. Ha? Air gun chu. I gari hule tolu ta phai ta lo. Nampi taona na ngai cha. Nampi taona Jesu thisan a ka nam mite ka sel. Jesu mina ka nam mite ka sel. Oh, hallelujah. Amen. Amai na mam chi japa ho jong dama hung kile ding. Nam mite na o ja sei. Oh. Thusei gui lhung ahitai, vannoi a boi tai Pakai tuni in. Phai gam ham ka sopi ho jong veng bin o Pathen. Lhagao damna tahsa damna pe uvin lang. Jesu loupina hung chang in. Amen. Ka nam mite um ta chin Pakai hinkho huhbit teitei in. Amen. Tahsan lou pengthah lou um kha jong le na gam lut lou ding ka nom pouve Jesu. Tuni jan in chapang potdoh. Galmun tolmun a cheu na thisan in kan sel. Jesu thisan in. Dam in lhonpina phatthei boh tin na kom in ka tao. Amen. Oh, hallelujah, Jesu loupina hung chang. Veng sung khosung jong na thisan in ka sel. Jesu thisan. Ka nam lamkai teu jong na o jasan tu jan in. Lungkhat a Pakai. Amen. Sita lou te nam leng vai chonse kahi. Amen. Nei ngaidam un lang Pakai. Amen. Tujan in ka nampi uva dingin Jesu nangma hung kalsong. Amen. Lhagao Theng thilbol theina ding solpeh uvin. Amen. Lamkai ho lungthim a thu hin sei in. Amen. Gollha chapang nunao chapang ho hinkho hin hong bin in. Amen. Pakai Lhagao ka chung vang vaihom dingin na kom in ka tao. Pakai Lhagao Theng thilbol theina ei umpi din na kom in ka hung tao. Ijakai chunga loupina hung chang dingin. O Jesu min in ka hung tao. Jesu min in ka hung tao uve. Jesu min. Amen. Mai tauve. Amen. Ka chung uva Jesu nang na um e. Amen. Abon in control tui pi, thingpi, songpi. Hallelujah. Hui le go, abon in nang control. Hallelujah. Pakai. Amen. Oh. Hui le go jong nungsa thei, chamna sem thei Pathen tujan in loupina nang tong. Na o hin ja sa. Nang sol chi thil a liang pa jong nangin nang sol ahi je. Hallelujah. Pakai. An ho uvin tuni la khorum uve hijongle. Nang noiya chat thei lou ahi je tuni. Van le lei neipa Jesu thisan in kan sel u. Amen. Na khut in kan than uve. Hatchungnung Pakai Jesu min in ka hung tao uve. Amen. Kai, nang ni te la o la sa. Hallelujah. Taona tilou hoi lou te tao te na. Na tao te tao. Koyama, koyama. Jesu min in, hallelujah. Jesu min. Kan kou phat na hin ta. Thu boi kan ta jeh chu apoimo dungjuia na. Apoimo dungjuia, i kingaichat dungjuia chu apoimo le. Nang jong Pathen mina, Jesu mina kan kou uva le, na hung chat chat ding ahi. Chuchu hin tin tu na sei ding khom talou pi na. Na. Sei ding khom talou pi na. Ha. Chula dung vel la tu jana boi thei ding dinmun um am? Chulai mun jouse Jesu thisan a kisel gu ta. Kicha Jesu thisan a kisel gu ta. Um talou pi na. Um talou pi na. Ipi vah nam, ipi vah nam. Um talou. Ha? Avah nam am? Ha? Um talou. Sei dim nalai am? Amapa ka suhtheng got e. Amapa ka suhtheng got e. Akhut ho chu ka. Nang ka. Pula. Ngai ta diu. Ha? Ha? Idia te nupa, Gogo te nupa, chan ka kichai ka hung du hang. Sol to le, Jesu min in sol in lang. Ipi kibah na. Sei ding ham. Sei ding ham. Sei te, sei te, sei te, sei te. Nam mi taona. Nam pi. Taona. Apunga na kikhen nau. Taona hilou. Nam pumpi a. Nangho, mi jouse. Alamkai ho jouse. To. Nangho, lhacha ho. Taokhomna. Chu hi ding kahe poi. Taokhomna na. Ole, ole. Kipa me. Tujan go mo te ha po. Ko ni ko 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 chi na. Ole, ole, henge. Jesu min. Jesu, ole. Amen. Hallelujah. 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 Jesu, Jesu min. Jesu. Amen. Amen. Kona Pathen panpina louva lampi dang inei lou ding ahi ti chu, Pathen in anop nop a manchah thei ahi talhon a chu hiche thilha lengpan manchah a, Kuki nam mite kisuhtohna ding le kilungkhatna ding le panlah theina dinga hichan gei thuguh hung sei ho hi amo a ikoi val vang chun hung dih lou ding ahin. Adanga, imacha lampi dang inei poi ti chu akihe tan. Ipi le hingjing Pathen hou ihi jeh uvin lungneo pou hitin, taona kihon jong jo thei chana kahung pan diu. Muntina um nam mite ho jouse jong taona a ipan uva Pathen panpina jal a hi chamna le lungmonna ahilou le galjona ti pa hi Pathen a kon tilou a chu eiho a kisonna thei nei pouve ti chu hetchen ahitan na. Ihet diuva phat til tampi jong ahin sei tan, hiche chu avel vel in hin sei da tauving kati uving. I umna mun cheh uva taona kikop u hitin, Pathen bel u hite, Pathen toh pang bom u hite ti chu thupi pen ahi. Viewers jouse nabonchauvin. Mabana ipi kabol diu ham ti chu. Bu jong kine thei lou, tui jong kidon thei kho hitin. Hichea thupi ho hi tah dia lamkai ho panlahna noiya iman diu hi thil poimo ahitai ti chu. Avel a khetsahna hintin, Pathen in eiumpi cheh tauhen, nabonchauvin mun. Mangpha tauvin. Kakoi tai.